Эҕэрдэ Саха сирэ, эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут уонна ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолуоҕум. Доҕоттор, хайы үйэ нэдиэлэ ааһа оҕуста, уонуттан бээтинсэ. Онон барыгытын бу эмиэ үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонуттан бу бээтинсэ киэһэни биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Атас туһугар атах тостор диэн саха өһүн хоһооно баар. Онтон да атын элбэх өс хоһоонун биһиги биэрибититтэн хайаан даҕаны билиэхпит уонна өйдөөн-санаан кэлиэхпит. Сөп оттон бүгүн биһиэхэ Өркөн өйө оонньууга кытталлар. Саха телевидениетигэр оттон бу күннэргэ сүрдээҕин диэн дьон-сэргэ бүттүүнэ сөбүлээн көрөр. Сүлүһүннээх таптал эргиллии диэн сериалы көрө олороҕут. Бэнидиэнниктэн чэппиэргэ диэри киэһэ 9 чаастан эһиэхэ анаан көстөр. Уонна бу бириэмэҕэ доҕоттор билбэтим тыа сиригэр хайдаҕын Дьокуускай куоракка ким да хаампат буолан хаалар. Бары сериал көрөллөр ол бириэмэҕэ. Онон дьэ бу сериал сүрүн оруолларын толорооччулар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Михаил Дмитрий Михайлов сөп. Уонна дьэ бу сериалга эмиэ биир сүрүн оруолу толорор эдэр артыыс Андрей Михайлов. Онон доҕоттор Дмитрий Дмитриевич уонна Андрей Робертович диэххэ эҕэрдэ буолуохтун. Ааспыкка биһиги тугунан тохтообуппутуй? Биһиги тохтообуппут Үрүҥ көмүс. Аха, дьэрэ. Вопрос хаалбытай? Икки ыйытыы хаалбыта. Ол эбэтэр үрүҥ көмүс кэ биһиги бүтэһик ыйытыыбыт Кэт Марсден туһунан этэйи. Ол кэннэ дьэ биһи бүппүт уонна эһиги икки көмөнү туһаммыккыт. О, биири. О, биири. Биири туһаммыппыт. Биэһин биэһин туттубутун? Туттубутун. О, биэһин биэһин тутта иликпит. Туттубатахпыт. Ыаллыылар, ыаллыылар сериалга ахсаана буоларгар сүүрбэ хэттэ дуу эбэтэр О, онно аразы ыппитим мин сүүрбэ Аа, сөп кастаатын. Оччоҕуна эһиги Россия былааҕын таларга эһиэхэ кылаан кындыл биир көмөнү ылбыппыт. Көмө биэбитэ. Оччо икки көмөҕөт баар. Дьыала үчүгэй бикки доҕотуга эһини китта киһи эһини киһи сыгынньах илиитинэн кыайан туппат эбит аа Молодецтар, хэ. Ото быһырыга дьэһиэхэ кимнээх көмөһөлөһө кэллилэр. Ону дьэрэ биһиги эмиэ болҕойобут, баһаалыста болҕомтобут доҕотторга, ону дьэ мин эһиэхэ билиһиннэрэбин. Эмиэ бу сериалга оонньуур сүрүн кэлэн олороллор Александра Сивцева, Саха театрын артыыһа. Вот. Кини аттыгар олорор Станислав Федоров. Сөп. Баниска ролун толорбута уонна Заряна Горохова Любуска ролу толорор. Оттон Александра Сивцева Моттоко оруолун толорбута дии. Сөп Станислав Хатастааҕы народнай театр артыыһа диэн миэхэ манна сүбэтик бэлиэтээн эппиттэр. Бу һыригэ эһиги доҕотторгутун чоҕуна уларыттыгыт. Уларытан. Уларытан. Күндү көрөөччүбүтүгэр санатабыт биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит уонна оттон биһиги биэриибит генеральнай партнера. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай бичик кинигэ кыһата биһиги партнербут буоларынан таһаныаххайын, махтаныаххайын. Кинигэни ааҕыҥ, оҕолоргутугар кинигэни ааҕарга эмиэ хайаан даҕаны бэйэҕит ис сүрэххититтэн кыһаллыҥ, оҕолоргутун кинигэҕэ сыһыарыҥ диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Сөп. Уонна оттон өркөн өй оонньууга кыттыан баҕалаахтар олус элбээн эрэллэр эбит. Биһиэхэ бу электроннай почтабытыгар бэйэлэрин сайаапкаларын хааллараллар. Онон экраҥҥа көрөр буоллаххытына эмиэ суруйуоххутун сөп. Ким кыттыан баҕалаахтар, баһаалыста. Уонна быйылгы биһиги сезоммутугар 100 000 уу хаччынан оонньонор. Ити саас буолуоҕа. Өскөтө эһиги билигин кыайдаххытына полуфиналга киирэҕит уонна салгыы дьэ 100 000 иһин туһугар кыттыһаҕыт. Сөп, кыттаҕыт. Сөп, наһаа долгуйдум. Тоҕо диэтэр наһаа бу тоҕо диэтэр биһи биир үөрүүлээх онуннаахпыт. Эп, ону буоллаҕына, баһаалыста болҕомтобут бэттэх көрөҕүт. Мин лиибэр эһи көрөҕүт харысхал бэлиэтин уонна купон. Саҥа дьыл бэлэҕэ диэн акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ол курдук бу маннык харысхалы ылан чугас дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Харысхал ыллаххытына эһиэхэ маннык купон биэриэхтэрэ. Бу купоннарынан Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр ахсынньы 31 күнүгэр биһи ханаалбытыгар быһа эфиргэ бэлэхтэри түҥэтиэхтэрэ. Магнит харысхалары сэтинньи 16 күнүттэн Саха национальнай көрдөрөр компания бастакы этээһигэр атыыланыаҕа доҕоттор. Ото өйдүүр буолуохтааххыт эһиги Весна на НВК диэн улахан проект булааччы оннук курдук кыһыҥҥы вариана. Оруобуна бу хаҥа дьыл үүнэр түүнүгэр күнүгэр ахсынньы 31 күнүгэр биһиги ханаалбытыгар оонньонуоҕа. Дьэ доҕоттор, бириистэрэ сүрдээхтэр. Икки массыына баар, хас да мотоцикл баар, тыраахтар баар уонна элбэх-элбэх сыаналаах бириистэр бааллар. Онон кытаатыҥ, сэтинньи 16 күнүттэн Саха национальнай көдүрэ компания бастакы этээһигэр атыылаһа кэлээриҥ. Сөбдьэ, мин ити эһиэхэ үөрүүлээх хонуммун долгуйа-долгуйа эһиэхэ биллэрдим. Салгыы дьонно оонньуубутун саҕалыыбыт. Чэ, онон биһиги гонг тыыһан сөп, оонньуубут саҕаланна. Үрүҥ көмүс мэтээлгэ биһиэхэ төрдүс ыйытыыбыт. Иван Гоголев «Сахам сирэ барахсан» диэн хоһоонугар аалай кыһыл сарыалы туохха тэҥнээбитэй? Сардаана сибэккигэ, ымыы түөһүгэр, кыһыл саһыл кутуругар, хара улар хааһыгар. Дьэрэ, онон бу биллэр ырыа буолбут хоһоон санатабын оттон Гран Григориан мелодията быйыл Гран Григориан төрөөбүтэ 100 сыла. Сөп. Оттон дьэ бу Сахам сирэ барахсан диэн Дмитрий Дмитриевич бу ырыаны төбөҕөр мелодията киирдэ дуо? Киирэн, аха, киирэн. Хайдах аҕаланарый? Үрүнэ Арҕаа ыта үллэр баллар хоту майҕал диэн. Онтон дьэ билэр эбиккин. Ону дьэ бу эн санааҕар манна дьэ бу аалай кыһыл сарыалы туохха тэҥнээбитэй кини? Ото кыһыл саһыл кутуругар буолбатаҕа чахчы. Э Сардаана эбэккигэ эмиэ буолун хөп даҕаны да. Эн туох диэхиний Андрей? Оттон мин ханаабар так хара улар хааһыгар быһылаата. Хайда эрэ оннук тиһаныгын. Ымыы түөһүгэр Ымыы түөһүгэр оттон бу манна кып-кыракый бу манна түөстээх. Оттон ити тылларынан буоллаҕына ити хара улар хааһыгар диэн. Хара улар хааһыгар. Эһи эчөнө эппиккит? Эһиги эппиккит? Бүтэһиктээх эппиккит? Хара улар хааһыгар. Хара улар. Г. Хара улар хааһыгар. Г. Ан хайдара Дмитрий Дмитриевич арыйда туох оҕус күнэ. Хайдара эрэх турах буотах курдук диэппиэккэр. Караулар хааһыгар алайсар кыһыл сары. Да точно ведь. Итиннигэ бүтэтэ. Аха, онон? Хара улар Да, хара улар хааһыгар диэн. Сөп биһиги эппиэти ылабыт, күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ таайа олорор булуохтааххыт. Чэ, сөптөөх эппиэти баһаалыста диэри биһи компьютербыт көрдөрөргөр баһаалыста. Дьэрэ, биир, икки, үс. Сөп дьэрэ, доҕоттор таһынан иэтэххит, сөп чахчы даҕаны хара улар хааһын курдук диир. Аннык чахчы. Ону тоҕон да диэбитэ булу диэханыгыты поэт Бу аалай кыһыл сарыалы тоҕо кини хара улар хааһыгар майгынапта булуй? Кыһыл өҥнөөх буолла. Улар киэнэ? Улар хааһа кыһыл. Сөп дьонун наһаа да үчүгэй уобарастаан эппит эбитти. Сөп дьэрэ билигин үрүҥ көмүскэ бэһис ыйытыыбыт. Манна хөп кэппиэтэтэххитинэ үрүҥ көмүс ылаҕыт. Это онто халгы кыһыл көмүскэ бараҕыт, онто халгы 100 тыһыынча бараҕыт. Ох. Ох, сөп. Чэрэ. Кыһаллыкка наада. Онон Болҕойобут экраҥҥа чэрэ маннык ыйытыы тахсар. Бу киинэлэртэн хайатын Саха национальнай көрдөрөр компания уһулбутай? Сэттээх сир, Мааппа, Дьикти саас, Давлят. Ити Мааппаны буоллааны мин бэйэм уһуллубутум онно. Ким Алексей Романов уһулбута. Ити буоллаана Свердловскай киностудия уһулбута хөп Аны буоллаана ити бу манна Ойуунскай музейыгар баран уһулбуппут уонна туохха Свердловскайга бэйэтигэр баран уһуллубута. Оччо Маргарита Борисовна кытаан оонньообут. Маргарита Борисовна ону эпедербит, бэртэн эрэ таккалаах оҕолор этибит. Ону ол иккиэн үчүгэй баайтык онно оонньооппут. Ону ол ким хуруйааччы бэйэтэ Николай Заболоцкай. Заболоцкай баар этэ. Ол тыыннаҕар көрөн хаалан кэпсэтэн, кэпсэтэн бу туһунан иин үчүгэй баайтык кэпсээн биэрбитэ. Сөп. Онон онон дьэрэ биир эппиэтинэн биллиҥ халгыы оттатыттарбыт хайдахтарый? Дьэрэ. Дьэрэ сэттээх сир дьикти саас давлят диэн. Уопсайынан көрбүт киинэлэргит бу? Бартын көрөн. Көрөн да? Ким уһулбутун иин тухтаап буолахпыт. Аха. Барыта эн көрдөхө барыта НВК ханаалыгар көстө көрдүк да? Хоох, мин оннук именно көрбөппүн ханнык киностудия. Сахалыы киинэ диэн көрөм. Аха. Сөп. Чэрэ аны баҕар биһи көмөлөһөөччүлэрдээхпит сүһүрдээ манна. Ох, пока тукуйдуха. Мин ханаабар буллааны ити кулуур маппа уонна ити давлят иҥин диэни мин ити давлят Эми уллубутун да. О, онно уллуотаам гынан баран онно уллубут уолаттар эмиэ бааллар буллаа дии. Ону ити бу Мааппа уонна Давлят суох. Бу сэттээх ир. Ким оччолорго буоллаҕына ким баар булуохтаах этэ? Анатолий Чэрэ эппиэккитин түргэтик охсун. Ол били реклама барыахпыт, оны ол эрэнини эппиэти ылыахтаахпыт. Оттон эттээх ирдии саныыбын да. Эн туох диигин Так. Чэ эйигин эйигинниин сөбүлэһэбин. Сөбүлэҕин да? Сэттээх Сөп, эһиги эппиэккит? Ото сэттээх сир. Сэттээх сир. Ылабыт. Сэттээх сир ылабыт. Сэттээх сир. Сэттээх сир диэни эппиэти биһиги ыллыбыт. Компьютербыт бэйэҕэр ылан билитинэн кэбис. Дьиҥэр, сөптөөх эппиэти биһиги рекламаҕа тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Оттон хайалара буолуй? Дьэ, мааппа эбит дуу, давлят эбит дуу, дьикти саас эбит дуу, эбэтэр сэттээх сир эбит дуу. Бу киинэлэрин хайаларын Саха национальнай көтүрүнэ компания устубутун рекламаҕа тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Время покупать меха. На все шубы и дубленки 70 плюс еще 20%. Новая коллекция «Вы снова» на Крупская, 13. 16 ноября в Государственном театре оперы и балета единственный концерт зажигательных бурановских бабушек. Весь ноябрь. Акция в салонах «Торнадо». Большая зимняя распродажа и шанс выиграть 100 тысяч рублей. Аныгы үйэ тэтиминэн дьиэни бэлэм ремоннаах ылар кэм кэллэ. Высота тутуу компанията Олимп Сити жилищный комплекс иккис уочаратын тутутугар киирэргитигэр ыҥырар. Билсэр телефоҥҥут 744 556. СК «Мебель» предлагает мебель для детских садов и школ, кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК «Мебель» – офисная мебель на любой вкус. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО «ДСК» 33 13 28. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459 359. Өркөн өй билини тургутар биэриибит салҕанар күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиэхэ бүгүн бу оонньууга кытта олороллор сүлүһүннээх таптал эргиллии сериал артыыстара оттон кинилэргэ көмө доҕор атас доҕор буола олороллор эмиэ ол сериал эмиэ артыыстара бараларын эһиги хайы үйэ билэҕит олох чугас дьоҥҥут аймахтаргыт курдук көрөр буолуохтааххыт дьэ көрүҥ хайдах курдук кинилэр сүрдээх ото басан туран талааннаахтарый уонна өссө дьон киһи быһыытынан үтүө майгылаахтарын эмиэ манна хайдар мин бэйэм. Хадары билиэх курдукпун. Үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдэр. Хэ? Чэр оттон реклама барыах бүтэр иннинэ биһиэхэ ыйытыы баар этэ. Онуоха оттон бу биһиги ханаалбыт бу киинэлэртэн хайа киинэни кини устан таһаарбытай диэн. Дьиҥэр маннык диэн. Биллэн турар биһиги ханаалбытынан сахалыы киинэлэр элбэҕи көрдөрөллөр. Онно холобур араас эдэр студия хаҥа тахсыбыт студиялар киинэлэрэ, саха фильм да буоллун атын көрдөрөллөр. Оттон Хороҕор былааны биһиги сериалбыт бэйэтэ устар ол киинэни. Хэп Холобур бу, холобур бу сериаллары эмиэ кини бэйэтэ устар. Онон дьэ бу ааттаммыт киинэлэртэн кини бэйэтэ устубут киинэтэ ханныгый диэн. Ону э, Дмитрий Михайлов уонна Андрей Михайловтар дьэрэ сэттээх сир диэн эппиэти биэрбиттэрэ. Э, ону наһаа аһары эрэнэр буотахтар буолаата гынан баран били эмиэ рискуйдаатылар буолар оттон сөп була сөп сыыһа була сыыһа да Дмитрий Уорутун хаһыптай. Уотун холобур буллана мин чэ мааппа уна давлят булбата биллэр хэп. Ону буллан биэн да биэн хааллардахына эттээх ири кытта дьикти аас хаалыа. Ону мин эттээх ир дуу дии саныыбын. Төнөн Оттон эһиги эппиэкитин эттигит, билигин хайдах кэннинэн кыайан барбаккыт, аха, хэпте. Иннин гынан эппиэти ыллыбыт. Чэ, онон баһаалыста септөөх эппиэти компьютербыт. Дьэ, биһи дьоммутун кытта халгы оонньуубут туһуохту. Биир, икки, үс! Ити ким Анатолий? Чэ, эҕэрдэ. Дьэ, доҕоттор, Сэттээх сир диэн дьэ бу биһиги Эллэ Ивановпут устубут киинэтэ. Билэбин. Режиссер. Хэп маннаттан эмиэ үчүгэй баа киинэ Саха театрын артыыстара эн доҕотторуҥ Надежда Ушницкая уонна Петр Баснаев уһуллубуттара. Абааһылаах киинэ. Наһаа да үчүгэй киинэ олох. Билин даҕаны ол киинэ көрдөхпүнэ эмиэ куттанабын тоҕо эрэ. Уонна ити мааппаттан эмиэ куттанабын. Хэп да. Сөп оттон дьэ эҕэрдэлиибин эһиги үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Үчүгэй батта. Дьэ үчүгэй. Билигин үөрбүппүт сыччах, билигин оттон кыһыл көмүс сөп. Ол эбэтэр ыйытыылара ыарыыр. Чэ. Онон наһаа Тоҕо гына механабар билигин даҕаны холобур хоттордоххуна механабарыттан үрүҥ көмүс диэн хаам үчүгэй булла. Үчүгэй булла, Оннук Сөп. Онноор манна учуонайдар, профессордар кэлэ сылдьаннар холобур кыһыл көмүс ылбатахтара. Онон чэ баҕар кыдьык билбэтин баҕар эһэкиннэри куоһаран кэбиһиэххит. То именно ученый инде ботахпа манна кругозор беребеккелнер батта. Дьи, оннук. Чэ барда бастакы ыйытыыбыт кыһыл көмүскэ. Чэрэ болҕомтобут экраҥҥа маннык көстүүмү кимнээх кэтэллэр этилэрий? Дьэ эрэ, көрүҥ эрэ бу маннык көстүүм баар. Манныгы көстүүмү 19 үйэҕэ кимнээх кэтэллэр этэ? Өссө ол инниттэн кэтэллэр этэ. Эппиэттэрэ манныктар. Чуманы эмтиир быраастар, Чехия палачтара, уонна античнай Рим харабыллара уонна араҥ ыарыылаахтар. Чехия палачтара буолбатах. Античнай Рим харабыллара эмиэ оннук буолла. Эбэтэр чумааны эмтиир быраастар, эбэтэр араҥ ыарыылаахтар диэн хэп. Онтон мин историяны ааҕар этим. Онтон бу историяны бардахпыт дии. Мин чумаан эмтиир быраастар дии саныыбын. Тоҕо Мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Көрөөччүкпүн. Онно маннык картинка баар буолааччы этэ уруһуй. Ото туох хаартыска. Да? Аха. Аа, интереснэй дьэ. Туда буккуйбатын да. Чумааны эмтиир быраастар. Чумааны эмтиир быраастар. Оттон араҥ ыарыылаахтар диэн кимнээҕий? Араҥ ыарыылаахтар диэн Ото лепроннан ыалдьыбыт дьоннор араҥ ыарыы диэн Проказа. Лепрозорийга үлэлиир. Проказа. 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 Эми харбахтан кирем бардым. Чума, чума этэй. Чума, оттон мин Туота чума диэн өйдөнүллэр хэпте чума биирэ иккин ыарыылар. Биидесер ола эмтиир дьоннор кэтэллэр. Биидесер булаана ыарыһахтар кэтэллэр. Эһэн ааты ким кэтэрини? Ха, чуман эмтиир. Тоҕо диэтэххэ харыстаналлар тугунан. Тугар баны религиянан, католицизм иин манна хебестах. Аны эти эми тугар смысллаага тэһэп абааһыны куттуур иин деп курдук. Били ким диэҥҥэ Ото холобур бу араҥ ыарыылаахтар эми маны кэтэ харыттахтарына ыарыылар тарҕаммат. Хаух, наоборот тарҕанар буоллаа дии. Бу бэйдэн туора киһиэхэ тарҕаммат, бэйдэн истэргэ маннык. Хыдьа диэн Вот, онно булланы барыларын биир хиргэ түмэллэр. Изоляция курдук. Туохтар киинэлэр ким диэн баар этэ диир. Камы Гредыш диэн ол онно эмиэ ити чумааны эмтиир быраастар итинник маска кэтээддэллэр диэн. Аннара ааҕан аһардыбытым быылах этэ. Сөп, ону эһиги эппиэккит? А. А. Чумааны эмтиир быраастар. Чумааны эмтиир быраастар. Чэ, биһиги эппиэти ылабыт. Доҕоттор манна эмиэ тоҥхоҥнууллар. Кинилэр кинилэргэ ыалдьар доҕоттор арааһата эмиэ сөбүлэһэллэр быһалаах. Чэ, сөптөөх эппиэти баһаалыста биһи компьютербыт көрдөр эрэ. Маннык көстүүмү дьэ кимнээх кэтэллэр этилэр 19 үйэҕэ диэри. Чумааны эмтиир быраастар. Чэйдэрик. Дьэ, дьэ ити тумустаргар дьэ эмтээх оту игин угаллар эбит сөп да. Онуттан дьэ Благовонияларын Арааһынай. Арааһынай Техникалаах. Историяны ааҕарга тече көмөлөстө доҕоттор. Онуттан мин таайахтара хуа диэн аатым хайда эрэ. Дьэ. Чэ бардыбыт. Халгыы. Эмиэ история сыһыаннаах ыйытыы. Дьэрэ. Бунтарь Емельян Пугачевы билэр булуохтааххыт. Дьэ, Емельян Пугачев өлбүтүн кэннэ аймахтара хайаабыттарай? Хайдах буолбуттарай? Хайдах дьылҕаламмыттарай? Сыыл, сыылкаламмыттара? Манастыырга барбыттара? Араспаанньаларын уларыппыттара? Эмиграциялаабыттара? Чэрэ, баһаалыста, биһиги экраммытыгар көрдөрүҥ эрэ. Емельян Пугачев өлбүтүн кэннэ аймахтара хайдах буолбуттарай ссылкаламмыттара, манастыырга барбыттара, араспаанньаларын уларыппыттара уонна эмиграциялаабыттара. О, бу ыарахан эбит, а? Онтон иммиграция диэн кинилэр онно барбаттар иһин биир. Инне таһаарбата Ол хаҕана эмиграция диэн Хаддар Емельян Пугачев өлбүтүн кэннэ. Ханатабыт эһиэхэ икки көмө бар. Эһиги кыһыл көмүс мэтээл тугар сылдьаҕыт, онон көмөҕөтүн туһаныаххытын сөп. Бу уоллана холобур биһиги биэһэн да биэһэн ыллахпытына итиннэ ссылкаламмыттара уонна распаанньаларын уларыппыттара диэн. Тахтыаҕа. Ото ссылкаламмыттара да биллибэт, а, ол үйэҕэ. Араспаанньал эмиграциялаабыттара монастырга бар монастырга бар били монастырга тухтар бараачыктар ди. Чүөчэлэр таллар ди. Хадда мин ханыырбынан эмиграциялаабыттара диэн куотан хаалаллар вопрос. Атын туох дойдуга. Мин ол туһунан Ото умнан каспитеппин ди. Емельян Пугачев. Ссылкаламмыттара. Ото биһиги биир көмөнү ылыахха. Эппетте. Чэреп Билбэттер быһалаах. Буону гыйыппаккын. Эбэтэр доҕотторгун кимнэр ылаҕыт, эбэтэр биэн биэн диэҥитин ылаҕыт. Ото биэн биэн хааллахпытына бие ула ссылкаламмыттара уонна распаанньаларын уларыппыттара хаалыа де. Ону эн ала компьютер төбөтүгэр киирэҥҥэ хайдах көрө олороҕун баар оннук эппиэттиэх уа Дмитрий Дмитриевич. Эн компьютер хайдах эппиэттиирин буоларгын хайдах билиэххин арааһыныйдаан уларыта дьэрэн тукайбыт. Вот ону Те биһэн биһэн ылан көрө. Ылан көрөххө, туттуохха хайдаабыт. Сеп. Чэ, онон биһиги доҕотторбут иккис көмөлөрүн туһаналлар. Биэһэн биэһэн диэн. Через сыыһа икки эппиэти баһаалса компьютербит ылан кэбис. Туоратан кэбис. Оо, Уксе. өссө өссө ыраатай. Араспаанньалар ыппыттар, монастырга барбыттар. А, отум Араспаанньа уларыталлара хөп Куотан хаалаллар да. Эп? Монастырга барбыттарын мин хаамбахтыыбын. Хүрдээх баран кыргыз туохтар бу, Емельян Пугачев аймахтара. Туох диэххэ да, Араспаанньалын ураппыттара. Емельян Пугачев отун ыраахтааҕы Екатерина Вторая кэминээ киһи буоллаҕа дьэ ханаан көрүҥ. Били нуучалай таха ата кыһыл көмүс Араспаанньаны уларыттахтарына даҕаны иһин биир кинилэр биллэллэр буоллаа дьол хаҕана. Кинилэр туох буоллахтара дии? Интеллигенция индиэбит курдук буоллахтара дии. Оо, кинилэр олох норуоттан таххабыт дьоннор буолла. Ата хуох иһин биир биллэр дьоннор буоллаҕа дии. Ол хаҕана Оҕолор сыдьааннары дьаһаҕана ол дьаһаҕана бэйэлэрин билэ иһин кыра оҕус буолла дии. Туоҕатай коммуникация өттүнэн. Монастырга барбыттара буолла дии Дии ханыгында. Онтон туох диэн Араспаанньаларын уларыппыттарын. Мин эмиэ мин те монастырга барбыттара диэҥэ хайаабаппын, тохтообоппун. Араспаанньаларын уларытыахтарын хэпти. Бу холор хыдьааҥнарын иҥин барытын ыланнар эги Пугачев аатын үппэккит, эһээҕит бу туоххут. аҕабыт кэннин ылбаккыт диэннэр ону бу туоҕу хуоххуна хатыллар буоллаани олоор фамилияларын ди Араспаанньалара. А, оннук эбит. Логически токуйдаатахха оннук буолара Мин буолар. санаабар оннук дианыбын. Гынан баран монастырга барбыттара диэн. Онон эһиги эппиэккит? Ман араспаанньаларын уларыппыттара күүһүнэн буолу. Чэрэ Оттон Дмитрий Дмитриевич. Чэ, оттон хайыгыбыты то быдыахха ди. В, В, да? В. Быды, выды. В. В. Араспаанньаларын уларыппыттара диэн. Этэр тылгынан араспаанньаларын уларыппыттара диэн эт. Араспаанньаларын Балыйсалар уларыппыттара. Сөп араспаанньаларын уларыппыттара диэни компьютер бытылар. Дьэ, уонна тохтоон кыратык күүтүҥ. Дмитрий Дмитриевич эттэ. Эбиһэ пиэти ылдыбыт. Дмитрий Дмитриевич эттэ. Оннук Распаня хуох диигин. Ата Алла Пугачева. Ол кини хыдьааҥа буота кылла. Пугачевта диэн Распанялар бааллар ээ. Ото бааллар. Гынан баран ити атыттар булла. Эппеппитин ыла иликкитэ. Ылбыппыт. Ылбыккыта. Сөп, чонон сөптөөх эппити баһаалса көрдөрүҥ компьютербыт. Дьэ, молодецтар, доҕоттор. Сөп. Чахчы Емельян Пугачев дьэ бу аймахтара бары араспаайынан уларыппыттара уонна кинилэр араспаайналарын Сычев диэн буолбуттара. Сычевтар ол эбэтэр эһиги Емельян Пугачев сыдьааннара сылдьар диэн билин билиэххитин сөп. Күнү күрэшэбит дьэ интэриэһинэй биһиги ыалдьытарбыт хайда эрэ кыһыл көмүскэ хайда эрэ чугаһаан эрэллэр. Ылаллар эбит туһуох эбит ту. Ону реклама тохтобул кэннэ хайаан да билиэхпит. Ол эрэннин өссө төгүл санатабын. Биһиги Саха телевидениетэ эһиэхэ дьэ бу эмиэ сүрдээх үчүгэй Саҥа дьыл бэлэҕэ диэн акция оҥорор. Ахсынньы 31 күнүгэр дьэ эһиги бу купону уонна бу харысхалыллаххытына сыаналаах бириистэргэ хайаан даҕаны эһиэхэ бэлэх уунуохпут. Онон дьэрэ реклама тохтобул кэннэ бииргэ буолуохпут. Көрсүөххэ диэри. Зима начинается с Якутии. Встречаем зиму вместе. Ежегодный праздник Строганины. Главный бренд якутской зимы. 1 декабря, 12.00. Спортивный комплекс «Триумф». Волшебство уже тут. Сожжение главной елки города и встреча с настоящим Дедом Морозом. 1 декабря, 17.00. Площадь Орджоникидзе. Согрей город своим сердцем. Зима начинается с Якутии. Новый год – праздник волшебства и сказки, праздник детства, который дарит чудо и подарки, новые надежды и веру в самое лучшее и светлое. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с азбукой. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более тысячи моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтигэр бастыҥнара талар кэм кэллэ. Хас өрөбүл ахсын киэһэ аҕыс чаастан саха телевидениетигэр уонна араадьыйатыгар көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Өркөн өй оонньууга бу Сүлүһүнээх таптал эргиллии сериал артыыстара кэлэн олороллор. Дмитрий Михайлов уонна Андрей Михайлов. Ону биһи көрөөччүлэрбит бары ханыыллар бу киинэҕэ кинилэр аҕа уонна уол оруолун толороллор. Оттон олохторугар эмиэ оннук пулу дии саныыллар. Араспаанньалары биирин иһин дьиҥэр буоллаҕына кинилэр араспаанньалары биир эми били Емельян Пугачева ханаан бардым диэбитэ. Хайдар араспаанньаларын олорбуттар диэҥҥэ. Уонна кинилэр хаамай туга диэн кэрэхсибиллээх кинилэр се биир дойдуттан Сунтаар улууһуттан төрүттээхтэр. Дии? Дьиҥэр аймахтыылар буолбатахтар. Дьэ үчүгэй. Михайловтар ол курдук кыһыл көмүс иккис ыйытыытын эппиэттээтилэр. Дьэ өссө үс ыйытыы хаалла. Эйиэхэ биир көмө бар, доҕотторгут көмөлөрө. Наһаа сүрдээх олох ачыкалаахтар, бар наһаа билиилээхтэр, көмөлөһүөхтэрэ эһиэхэ. Онон дьэрэ үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит, болҕойобут. Скотофобиялаах киһи туохтан куттанарый? Ынахтан, дьонтон, тыастан, хараҥаттан. Скотофобия. Скот, ынах дьонтон скотофобиялаах. Туора маннык ореховилаах вопрос быһылаах. Это скотофобия диэн ыраата ити туох буолла? Мин сразу ынах дии санаатым, һэ? Но хаддар атын быһылаах. Мунах сытар бытта. Скот. Баҕар обычно туох английскай тылтан хаалынааччы батта. Онтон эһо нууччалыылар дии. Холобур, били туох оҕой оҕустан арахнофобия индиэн батта. Не паукофобия индиэн ботах батта. Манна скотофобия. Онон ынах буолбатах дии санаатым да. Тохтоон токуйдух ханада. Харантан Чэрбиһи чаһабытын ууруоххайын биир мичэни. Тыстан скотофобиялаах. Хуманфобия инде курдук болот. Эй киһиттен эбит олуттар. Тыстан диэн тыс диэн тух диэн болар это английскайды. Тыс хараҥаттан волюмфобия диэн. Хараҥаттан Тыстан ынах ынахтан дьонтон Дьэрэ, эһиэхэ биир көмөлөөххүт. Биир көмөбүт Доҕотторун көрөллөр, аха, дьэрэ. Аны туттан Билэр курдук. Дьэ, эһиги ылаҕыт. Бүтэһик көмөҕүтүн ылаҕыт. Бүтэһик көмөнү ылаҕыт. Бүтэһик көмөҕүтүн ылаҕыт. Дьэрэ, доҕоттор микрофону ылабыт. Уонна оттон билэр билбэт буолун эппиэткитин хайаан да биэриэхтээххит. Тобии ханаабытыгар дьонтон диэн социофобия диэн быһылаата дии. Ынахтан не хайдара эмиэ буолуох курдук. Хараҥаттан атын курдук өйдүүн хайдара онон тыастан диэн мин вариант этим. Тыастан. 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 Чэ, биһи эппиэти ылабыт тыастан. Эһиги дьэ хайыгыты ити Станислав, ити эһиги эн бэҥ ханаан дуо ити эһиги үһүөн түмсэҥҥит инник ханаага кэллигит? Оттон үһү бэлэстибит, оннотон тыастан диэн түмүккэ кэллибит. Скотофобия диэн ачытыгар эһэн аатыр тыастан. Эһэн аатыгар тыастан. Социофобия диэн тон нуччалыы туох дии. Социум, онтон тыастан скотофобия то скотофобия тыастан было дии. Онну хуотон ону Хуруйан ити буккуйан хайыллар. Ынахтан диэн. Ынахтан диэтиннэр диэн ити. Оны бастакыннан таараллар булла диһэ. Ону тыас диэн мин анаабар өп буолла. Тыас быһылах. Тыас. Чэпчэ эппиэти ылабыт. Скотофобия диэн эһи санааҕытыгар тыастан диэтигит. Сөптөөх эппиэти, баһаалыста, компьютербыт көрдөргөр биир, икки, үс. Олох кыраттан, а? Дьэ хараҥаттан. Хараҥаттан куттанар киһини ато скотофобиялаах дииллэр. Скотофобия иккис аата никтофобия диэн өссө. Ити баар. Сөп дьонуттан биллэххит скотофобия диэни хараҥаттан куттаммат буолун. Этэргэ дылы хараҥа кытта доҕордоһуҥ уонна то өйдүү саныы дьиэхэ була өркөн өйөөнньүгэ кэлэ сылдьаммыт скотофобия диэн тылы билбиппит диэн. Онон дьэрэ биһиги ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, ол курдук дьэрэ баһаалыста бичик кинигэ кыһыттан сүрдээх үчүгэй кинигэлэр бэлэхтиибит. Дьэ бу көрөгү курдук эр дьоҥҥун аһа олох наадалаах саха быһаҕа. Сөп дьэ уонна дьэ бу Иван Андросов айанньыт тумаҥҥа сүппүттэр диэн бу сүрдээх үчүгэй эмиэ кинигэлэрин эһиэхэ бэлэхтиибит. Чэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар пожалуйста, Дмитрий Дмитриевич, кытаат, шеф, уонна уонна иккис иккиспитин биһиги Андрейга. Улахан махтал. Чэ, махтал. Чэ, доҕор, үчүгэй баатык. Чэ, эҕэрдэ. Доҕотторгутур эмиэ эҕэрдэ буолуохтун, шеф, онуттан чэ, үчүгэй баҕайытык эһигини атаарабыт. Мэтээллэрбитин мэтээллэри хуа хайдах табарбаккыт доҕоттор. Сөп дьэрэ. Оп, эҕэрдэ. Махтал буоллун бу. Сөп, уонна дьэрэ Андрейга. Катаатын. Чэ, доҕотторгутун кытта барыгытын атаарабыт. Үчүгэй олох этэргэ ылы үчүгэй түөт сыанан ыллыгыт хэп били этэргэ ылы. Биэске кыранан тиийбэтигит. Биэске кыранан тиийбэтигит. Онон дьэ кытаатын. Биһиги сүрдээх үчүгэй күндү көрөөччүлэрбит биһиги. сериалбыт артыыстара хайдах курдук билиилээхтэрин, хайдах курдук элбэҕи ааҕалларын эһэ биллигит. Бэрт кыранан кинилэр кыһыл көмүскэ тиийбэтилэр. Онон олох бэрт кыранан уонна эмиэ санаабар итинник бүппүт эмиэ хэп курдук. Тоҕо диэтэр баҕар кинилэр кыайбыттара эбитэ буоллар. Эһэмиэ дьэ итэҕэйиэххэ суота. Дьэ бу эһиги бэйэҕит сериалларгыт дьонун хоруйан кыһыл көмүс биэрдигит диэн. Эмиэ итэҕэйиэххэ суота. Онон мин санаабар барыта кырдьыккынан буола турара наһаа үчүгэй. Хөп, чэ, иккис кыттааччылар бааллар да, ытыс охсун тыынан көрсүөххэ доҕоттор. Бүгүн оттон оп, дьэ, ыччат сөбүлүүр артыыстара, ырыаһыттара кэллилэр. Джида уонна Пансаж, пожалуйста. Еще байтык олорун. Еще байтык маннык аха олорун. Дьэ. Траба. Баха көрсүбэтэх ыраатта. Хата бүгүн көрсөр дьолго тигистибит. Эһиги отто буолтар этэгил оттон айар куттаах дьон отто билигин эмиэ дьэ үлэ-хамнас да буола сылдьаҕыт. Көрөөччүлэргитин, истээччилэргитин кытта көрсүһээри сылдьаҕыт. Онуттан эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан дьэ бүгүн Өркүн өй диэн оонньууга ыҥыраллан кэлии. Биһиги бу редакторбыт эһиэхэ тахсыбытыгар эһиги кэбэҕэс баайытык дьиитэ сөбүлэспит этин. Эн бу биэриини көрөр этиҥ дуу эбэтэр билбэккэ кэлэн хааллыҥ дуу? Хата билбэккэ гынан баран Тохтохой Хаскааппитим бу ыппытым. Аха. Ата хүлэһэн баран, ата хүлэһим да. Бэт буолу тедем баран ыппытым хаска. Ота хадыр маннык э хадыр онно баран бар сыыһа пиэттэн кипиэппитин диэн санаа баара дуо? Бар. Баара да? Билигин да бар. Билин да бар дии. Ото били бу тэрээҥҥэ дьэлбэ тохтилери толкуйлаатын хәдер болон багандар. Ото эһи доҕоргутун аҕаллыгы. Дьэр хаама өйдөөх киһини аҕаллык була. Тоҕор манна дьоннор түөттүү бесси киһини аҕалааччылар. Эһи була оҕото биир киһини аҕаллык. Бу бу биһини кытары Ваня диэн. Ваня. Бүлүүттэн кэлэ Сөп Бүлүүттэн кэлэ сылдьар. Дьэ олох молодец Бүлүүлэр олох үөрбүт булуохтаахтар. Сөп. Дьэ онон ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиэхэ бу биһи биэрибитин Ютубка киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно эмиэ өйдөөн оонньообуттара. Көрөгү курдук бу бронза мэтээл. Манна буоллаҕына биэс ыйытыыны биэрэбит. Чэпчэки ыйытыылар. Оттон үрүҥ көмүс. Эмиэ биэс ыйытыы арыйдаан ыарыыр. Уонна кыһыл көмүс, биллэн турар, биэс ыйытыы ыарахаттар буолаллар. Маны барытын аастаахына эһиги өркөн өй оонньуу кыайыылааҕа буолаҕыт. Уонна өссө кыайдаххытына саас полуфиналга кытта кэлэҕит уонна 100 тыһыынчаҕа иһин киирсэҕит. Сөп Чэ, онон бэлэмнэнэбит уонна биһиги дьэрэ Джидаҕа уонна Пансашка диэн ыйытыыларбытын арыйабыт. Онон маннык диэн. Бастакы ыйытыы чэ бронзаҕа. Дьэрэ. Уопсайынан саха өһүн хоһоонун мин наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэр ыччат билиҥҥи ыччат билиэн да наада. Онон эбэтэр ханаан да ылыан сөп. Өс хоһоон диэн тугуй? Өс хоһоон диэн былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит олохторугар билэ ылы билэн, көрөн кэлбит бэргэн этиилэрэ. Хаһан баҕарар киһи аймах баарын тухары туһалаах сүбэлэр амалары буолаллар. Сөп. Онон бастакы ыйытыыбыт маннык. Болҕойобут. Ат сүүрдэҕинэ хаалсыбат диэн. Дьэ көппүт тылы эһиги суруйан биэриэхтээххит. Эппиэттэрэ ыт, ынах, сыарҕа, жокей. Дьэрэ, ат сүүрдэҕинэ ким хаалсыбат, туох хаалсыбат? Биллэн турар, ыт буоллаҕа дии. Ыт. Ыт. Отон үчүгэйдик толкуйдаан. Это точный. Точный да. Холор сыарга эмиэ хаалсыбат. Ото хаалсыбат. Жакей эмиэ толо олохсо хайдар булла. А? Сүүрдэ сүүрдэ олох. Ат сүүрдэ ыт хаалсыбат. Ат сүүрдэҕинэ ыт хаалсыбат. Эһи бу ат туһунан буотах кытта туһунан буотах буоллаа дии. Кыахтаах да бардаҕына мөлтөхтөҕүнэ. Сүүрэ диэн ис хоһоонноох. Тэҥҥэ бассаатыр. Сөп дьэ эппиэти ылабыт. Ити кэннэ эппиэти ылабыт. Сөп онон дьэ сөптөөх эппиэт баһаалыста. Ат сүүрдэҕинэ ыт хаалсыбат. Эҕэрдэ дьэрэ Ваня таһынан бириэхтээхин күүскэ. Это эн таһайдынаххына дьоҥҥор ситиһии кэлэр. Хаста ыйдахпытын сөбүй Киниттэн иккитэ ыйытаҕыт. Уонна өссө биир биэһин биэһин диэни хаһан баҕар. Иккис хаһан баҕарар. Биэһин биэһин иккитэ. Биирдэ. Биэһин биэһини биирдэ, иккитэ доҕоргут көмөлөһөр. Чэрэ салгыы иккис ыйытыыбытыгар баһаалыста. Бу персонажтартан ким бастакынан рэп аахпытай? Буратино, Попугай Кеша, Кот Матроскин, Винни-Пух. Коллегабын это. Коллегабын билем. Коллегам билэ. Кими коллега? Да, да. Нет, нет, нет. Онон Винни-Пух. Оттон попугай Кеша эгин булбатахта. Попугай Кеша. Улауда улу. Аттырын уллыр. Жанрыгар. Сеп, онон эппиэтиң? Попугай Кеша Винни-Пух. Эн чеп попугай Кеша. А, сеп, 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 сеп. Сеп, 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 сеп. Ага, сеп. Аха. Ол да эн прототибын Винни-Пух, эйене попугай Кеша болун сеп кенеттин. Сеп, онон эһиэппиэккит ким рэп ыллаабытай балартан? Винни-Пух? Винни-Пух. Эппиэти ылабыт. Винни-Пух. Сеп. Эҕэрдэ, кэдик олус үчүгэй. Онон кыратык бу Винни-Пух де биллэр мультфильмҥа бу ыллаан эрэр. Истэн көрөн чахчы рэп курдук бата, да? Ну, а тем более полный горшок. Но мед это очень уж хитрый предмет. Всякая вещь или есть, или нет, а мед... Я никак не пойму, в чем секрет. Дети курдук сөп. Мед, если есть, Онон биһиги бары билэр мультфильмытыгар дьэ Винни Пух барахсан дьэ бу рэп ааҕар диэн буолла хэпта. Оттон СССР народнай артыыһа Евгений Леонов сүрдээччүдэ хаҥарбыта, уонна бэйэтэ кини дьүһүнүнэн эмиэ майгыныыр баттал Винни Пухха. Онтон Попугай Кешаны, Попугай Кешаны ким хаҥардатай? Геннадий Хазанов. Эмиэ хада дьүһүнүнэн майгыныыр курдук. Оттон Кот Матроскины Олег Табаков. Эмиэ хада бэйэтэ майгыныыр курдук. Чэбдэ доҕоттор, бу бириэмэҕэ биһиги доҕоттор бириэмэбит бүтэн хаалла. Онон эһиги билсэ эрэ кэллигит диэбит курдук. Онон чэ кэлэн кыттыбыккытыгар аныгыскы пятница хайаан да кытта кэлэҕит уонна доҕоргутун Ванятын дьэ кэлэҕит бар кыла була өссө ким эрэ эмиэ дьэ кэлэр. Кэлэр пятницаҕа кэлэҕит. Төһө кыайарынан. Эпте өркөн өй биэриигэ күндү көрөөччүлэрбит. Рекламаҕа тохтобул. Только с 7 по 30 ноября в ДК Кулаковского выставка продажи шуб из норки и мутона. Город Пятигорск. Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, скидка кредит. Бэйэ бүгүн туох аттаах таабарын курдук буоллун. Туора этэрдээхэн быһылах. Да, олох иһиттэххитинэ да, олоппосторгуттан сууллан түһүөх. Оччо айылаах дьэ тугу билэн көрөн олороҕун? Олох итэҕэйиэххит суоҕа. Дьэрэ. Ахсынньы иккис күнүттэн Иза уонна Лиза. Впервые в Якутии НВК «Саха» открывается на платформе «Бунтер Лайв». Сериалы, документальные и художественные фильмы, онлайн-трансляции, мультфильмы, а также лучший шопинг в интернете уже доступен на Бунтер Лайв. Не пропустите. Бичик сайдыыга сирчит. Күндү көрөөчүлэрбит, соһуйдугут быһылаах, рекламаҕа тохтобул бүттэ. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онуттан быһа эфиргэ туох барыта буолааччы. Бириэмэбитин кыайан билбэккэ хаалыппыт, суоттаабакка хаалыппын, онуттан өссө да бириэмэ баар эбит. Онон эһиги тапталлаах ырыаһыттаргытын кытта өссө көрсөр дьолго тигистигит. Джида уонна Пансаж бүгүн Өркөн өй оонньууга кытта олороллор. Билиҥҥи тургунан кинилэр боруонса мэтээли икки ыйытыытыгар сөпкө эппиэтээтилэр. Салгыы үһүс ыйытыыга киирэбит. Дьэрэ? Дьэ. Дьэ. Болҕойобут. Хайдах чаһы суоҕуй? Кумах, уу, муус, уот. Интэриэһинэй. Кумах бар. Чаһы суоҕуй. Чаһы чаһы күн дьылы күн дьылы кээмэйдиир тэрил быһыытынан Уот күлүк уотка да? Чаһы быһыытыгар туохха хөптүү диэн дуу эбэтэр бу маннык оҥоһулуу чаһы дуу Хуотон туох сен уопсайынан киһи бириэмэни билэр кэми билэр аха холобур Оччотугар оҥостоҕун Уот диэн онто холобура. Күн умайа турар, ол да уот була. Оннук булан сөп, да? Онно тугу тутан күлүгүн көрөххө сөп диэбит. Чаһаң остоҕон ма? Сөп. О, уот диэн умайар уот була ди. Уматык. Ду? Ханнык уот? Ото хайда умайа турар уот уопсайынан. Умайа турар уот диэ. Муус холуур уулларынан кумах буоллаҕына. Муус устар. Холобур маннык, оттон муус булаҕын уулларынан кэмин сөп, холобур кэм диэххэ сөп. Ууну буоллаҕын оттон этэллэр дии элбэх уу устан ааспыт уу диэн ити өйдөбүлгэ. Ону оттон Кэм дуу чаһы дуу? Бу кэмҥэ олох чаһы диэн, бириэмэни көрдөрөр диэн. Механизм быһыытынан оҥоһуллубут оннук баар. Ото хуо холобур киһи чэ бу кумах чаһы бу бу тугуй бу бу кумах чаһы вот маннык чаһы уота кумахтан чаһы баар эбит. Ото оҥоһуллубут аха туттуллар. Уотунан оҥорботохтору улараат. Оҥорботтору олору. Вот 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 диэн умайар вот ладно. Бу бүттэҕинэ эппиттиэхтаахпыт эбит. Эзи бүттэҕинэ эппиттиэхтааххыт. Уунан оҥорбуттара ууча. Төсөп уот холор технологически уот бассар глади. Дәрэ. Бүтте әлі. Дем бараммыт. Дем баран. Уот тиитте. Ну. Кумах сүүрэр. Онон кәмеддигин. У уоларынан физика окуонун пемеханыгара кээмэйгэ буолар буллаҕа дии испарение муус эмиэ ол быһыытынан холобур температураттан чоҕуотта эбэтэр муус муус уот умайарынан холобур бачча кэм маннык материал бачча кэм умайар диэн мэридиха да Да хайын буллаҕына муу ханта ылыллар булуска бар чаһыда холобур диэ анды дуга диэн була дии Уот ханна баҕар баар, муус буоллаҕына холобур хорох туохтарга, ох континеннэргэ физически. Сэ онон эһэппиэккит туоха тохтоотуутуй? Таска. Тегур. Ханык дии? А? Ханык. Чэ. Чэ. Муус буолуотта. Муус. Муус сиэбиҥ тохтоотуутта. Сөп, чэ, муус диэтилэр. Муус диэн эппиэти биһиэлабыт. Доҕотторбутун наһаа сордомуохайыҥ, сөптөөх эппиэти баһаалыста. Сөптөөх эппиэт сыыһа дуо? Муус чаһы суох, чахчы. Эптэ. Буот Тоҕо диэтэр? Той диэр өттө эппикки курдук ханна баҕар бардаха муус куруук баар буолбат, ууллан хаалар. Онтон уоту холобур ити эппикки курдук умайарынан, чүмэчи умайарынан эбэтэр күн да уотунан киһи булар диэн билэр диэн. Ото уу киэнэ чахчы бар, уу чаһылар бар буолаллар, кумах чаһы бу эһиннигитигэр турар. Сөп, онон муус чаһы диэн чахчы үйэтэ да суох, хана да дьаһы дьабаккын даҕаны. Ылла. Сөп, чэрэ халгыы барда. Ырҕатар дапылар. Аха, хороонни гыран халааччы биһэ бронсаҕа. Төдүс итигэ киирэбит. Болҕойобут. Киһи эбиһээнэттэн үөскээбит диэн эволюция теориятын ким төрүттээбитэй? Эппиэттэрэ Николай Дроздов, Чарльз Дарвин, Галилео Галилей, Редьярд Киплинг. Ота туох общепризнанная теориянан эппиттибит ди. Чона Чарльз Дарвин бытта. Это энергия популярна. Оча эппиэкит? Б. Б. Чарльз Происхождение видов. Чарльз Дарвин. Дарвин. Сөп. Чонон биһиги паһалыста сөптөөх эппитэ. Биһиги оҕолорбут биология хайдах үөрэммиттэр эбитэ билин билиэхпит сөптөөх эбит сыыһа эбит эппиэттэрэ. Киһи эбиһээниттэн үөскээбит диэн эволюция теориятын төрүттээбитэ, дакаастаабыта Чарльз Дарвин. Сөп эҕэрдэ, маладьыастар. Дьэ, үчүгэй. Ото бу Николай Дроздов иҥ диэбэтигитчи. В, ми в мире животных Телеведущий, оттон ото ким была, Редяр Киплинг суруйааччы. Киплинг суруйааччы, Галилео Галилей. Галилео Галилей. Сөпчө эмиэ сүрдэ аттын элбэҕи арыйбыт киһи буоллаҕа. Теория видов диэн тохтурут. Чарльз Дарвин. Сөп. Чэрэ бэһис ыйытыыбыт. Нумизматтар тугу мунньалларый? Нумизматтар тугу мунньалларый? Значок, монет, марка, кумааҕы харчы. Окей, Google. Окей, Google. Дьэрэ. Отон нумизмат диэн. Нумизмат диэбиккэр подсознательно монет диэн нумизматтар. Онон эһипиэкит? Тохтор. Кии билэр да тугун маннык киһини хайан кэбирэбит Да. Сарбахтатын кэбирэбит. Дьиҥэр телевизортан көрдөхө чэпчии күдүктэ, дьиэ олорон көрдөхө хайдара. Бу ман ыйтан истэххинэ, аа дигин, онтон э бээрэ дии. Буккуллан бараҕын дии. Чэрэ. Отон нет был дьиҥэр. Нумизматта диэн кимнээҕий? Эһэппиэкит? Манньык буолут. Монет? Буолу. Буолу. Подсознание да? Себебиэрэ эһиэхэ манна звукорежиссердэр этэллэр кырабайта хаҥараллар дииллэр. Улахан соҕус хаҥарабыт. Уонна уонна туох кыраты хаҥарар буоллахына улаата бэйэҕэр эрэлэ хуох эбиккин диин ханаан үөскэтэр эбиккин. Онон Эбэтэр Чэ, ону эппиэккин. Нумизматтар тугу мунньалларый? Манньыт тиэххадыттан хоттору болоххо хотторун анска пээссаҕа көһөрбөк курдук гына. Да? Сиэр буолу биир күн. Вот подсказкалар эбит. Э, оннуктаах Отон бу хадырам бу мандыгален туттут виджин. Арыйдырааты түһэн баран дии. Сепчаны эппиэккит? Манньыт. Манньыт. Манньыт диэн ылы хайын доҕоттор. Чэ, манньыт диэн биһиги манньыт диэн эпиэти ыллабыт. Онуттан дьэ кэлэр пятница көрсөр эппит туһуа эбит биһи дьижилаах пансааһы кытта дьэрэ сөптөөх эпиэти таһаар эрэ. Билигин сыыстахына той туран бараҕыт. Арба эһиэхэ ырыата халаарын баар кыайтаран хаалахына ылатыахпыт сиэппит ырыаҕытын аҕалбыккыт. Кыайтардахына сыллаарын дьэ. Атын атын бириэмэбит хаалан хаалар буолуна эһэ ырыаҕынан хабан бириэхтээхпит. Сөптөр онон сөптөөх эппиэт. Тугу да үлэп буоллаххына хаатырыллаар. Сөптөөх эппиэти көрдөрөбүт. Дьэ эҕэрдэ молодец. Онон дьэ эҕэрдэ доҕоттор. Эһиги бронза мэтээли ыллыгыт, дьоло дьиэҕитигэр олох кураанах барбат буоллугут. Холобур дьэ нумизматта диэн монета мунньаллар. Оттон значогу мунньар дьоннор фалеристар эбит. Маркалары мунньар дьоннор филателистар. Уонна кумааҕы харчыны мунньар дьоннор бонистар диэннэр. Бонист. Бонист диэн Сөп. Дьонон биһиги боруонса мэтээлбитин бүтэрдибит уонна дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Сөп эһиги буллаҕына уопсайынан кыратык тохтоон кыратык кэпсэтэн буллаха оскуола хайда үөрэммиккит? Жида хайда айтыгын чэ иитэ хаалыах. Хорошист этин дуу, орто этин дуу, Кына диэн туйгун. туох була дии. Тугу да улаханна дьиҥэр Көрдөрбөт. Көрдөрбөт. Ото эрээри то үчүгэй Биэс түөрт. Сөбүлүү предмета ханнык этэ? История. История. Нуучча тыла. Нуучча тыла. Сөп, оттон пансаж? Төрт бес. Хада. Үөрэн баты төрт бес үөрэммитин. Да? Сөбүлүүр предмета ханнык этэ? Элбэх була. Физкультура. Информатика. Информатика. Математика, география. Точные наукаларга. Уонна естественнэй наукаларга. Дьэ үчүгэй. Дьэ чөтүгэр араата ыраатыыһы доҕоттор өскө тоннук баллаҕына. Дьэ бутуга туох оҕус эбит ха. Да? Бутуурдаах оҕуста хадара. Оннарга. Чэрэ барда. Үрүҥ көмүскэ бастакы ыйытыы. Хаарсканы көрөбүт, болҕомтобут экраҥҥа күндү көрөөччүлэрбит, тэҥҥэ таайсабыт Жиданы уонна Пансааһы кытта. Дьэрэ, бу көрөр русалочкаҕыт пааматынньыга дьэ хайа куоракка турарый? Амстердам, Варшава, Копенгаген, Осло. Өссө көдөрүөхтэн, өссө көдөрөр үһүгүт, Джида көрдөһөр. Бу русалочка пааматынньыга ханна турай диһаныгыт? Амстердам буолта. Амстердам буолбатах буоллар. Чечен тэхэ билбэппит. Э, оттон русалка у портовой куорат ханна кэлбитэ. Аны куду. Онон? Сөп куораттары көрөххөнө. Варшава, Копенгаген, Осло. Варшава, Амстердам, Копенгаген, Осло. Осло? Осло куорат. Билбэтим да. Хайда дойдуный? Чэ, эһиэппиккит? Ээ, маннык кубатыбыт да. Эбэтэр көмө ылаҕыт. Аха. Көмө ылаҕыт. Биэһин биэһин гынабыт да. Биэһин биэһин диэн ылаҕыт. Сөп, икки сыыһа эппиэти ылан бараҕабыт. Дьэрэ, сөптөөх эппиэттэр халаллар Варшава уонна Копенгаген. Копенгаген буолуо Варшава. Онон? Порту города Копенгагена. Диэн мастар да? Анныгар айымньыга Копенгаген диэх. Копенгаген. Эппиэти ылаҕыт? Өссө туох баарый? Иккитэ ыйытыахпытын буолбутуттан да. Өссө иккис көмөҕө тутаар гыныытта. Хоп-хоп. А, суох, аа. Чэ, Копенгаген диэбит да. Диэхэ. Копенгаген диэхэ Сөп, Копенгаген диэн эппиэти ылабыт, күндү көрөөччүлэрбит. Онон дьэ эр санааҕытыгар бу русалка пааматынньыга дьэ хайа куоракка баар дии саныыгытый? Буга мин санаабар эмиэ тайбы плотаха дии саныыбын. Ону реклама кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Юбилейная ярмарка и гала-шоу фабрики Сардана. 50 лет, 50 подарков. 15, 16 и 17 ноября в Доме дружбы народов имени Кулаковского. Не упусти свой шанс. Получи подарок. Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Төрдүс бөлөххө киирдилэр. Виталий Очиров, Сүрэҕим чопчута. Кылаан Кындыл, Таптал. Арчылаана, Эйигинниин эрэ. Арай маннык сааскы ньургун кэриэтэ. Кирилл Матвеев, Ахтылҕаным. Үлэйде, бу киэһэҥи халлааны кытары. Күлэйде. Инвент, Күлэйдэх. Ылла, ылла, ду гитарам далы, духаны Ирена Файрушина, Ылла гитарам. Бу кэннэлэмэн уйгулаах дойдуга дьоллоох эбиппин. Моисей Кобяков, Дьоллоох эбиппин. Аспыт сайын, аспыт сайын, үтө сайыны кэрэ сайын. Эрхан Аспыт сайын. Сөбүлүүр ырыаҕыт Үрдэл бириэмийэ финалыгар киирэригэр Тэтим радио инстаграмыгар киирэн лайкта туруоруҥ. Үрдэл 2019. Өркөн өй оонньууга ыччат сөбүлүүр ырыаһыттара Джида уонна Пансаж өркөн өй биэригэ кытта олороллор. Олус үчүгэйдик ситиһиилээхтик баран эрэллэр. Кинилэр билигин үрүҥ көмүс бастакы ыйытыытыгар олороллор. Икки көмөлөрө хаалла. Чэрэ, бу хартыынаҕа көрөр Русалочка пааматынньыга хайа куоракка турарый диэн ыйытыыбытыгар кинилэр Копенгаген диэбиттэрэ. Дьэ бу өссө төгүл көрдөрдүлэр. Бу Русалочка биллэн турар турар Копенгаген куоракка доҕоттор эҕэрдэ. Копенгаген куоракка. Оттон бу мээнэҕэ эмиэ Копенгагеҥҥа турбат бу Ганс Христиан Андерсон дойдута. Кини оттон айбыт айымньыта Русалочка, онон биллэн турар онно турар сөп да Данияҕа. Сөп, дьэрэ салгыы иккис ыйытыы Ол эрэ иннинэ баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа, көрүөххэ эрэ экраҥҥа дьэ бу көрүҥ. Фрукта араас көрүҥэ тураллар да, уонна отоннор бааллар быһалаах. Оттон арбуз биһиэхэ отон буолар, сөп, уонна гранат баар, кокос баар, уонна дуриан баар. Барытын билэҕит амсайбыккыт. Уох да? Дуриан диэн. Дуриан не хаҥа көрөбүн. Да? Чэ, онон ыйытыыбыт була маннык. Сөмөлүөтүнэн илдьэргэ бу ааттаммыттартан туох көҥүллэнэрий? Көҥүллэнэрий? Атыттарын көҥүллээбэттэр. Сөмөлүөккэ киирэргэ. Көҥүллэммит эбит дьэ. Онон дьэ эппиэтинэн сөтөгүл көрүҥ, гранат, кокос, арбуз, дуриан. Туох кокос? Көҥүллэммэтэ буолуо кытаанах эбэт буолан билим аны арыйан көрөргө да. Арбуз хаҕыттан буолуо дии бары кытаанах баалар дии холобур. Арбуз көҥүллэнэрэ буолуо дуу. Өссө биирдэ баһаалыста хартыыналары көрдөрүҥ эрэ биһиги кыттааччыларбытыгар бу тураллар дьиэрэ көрүҥ. Дуриан Харахтаах бadi полюшерер Э көҥүллэнэри диэн дии чоҕун. Сетоффаре. Онно аҕала көҥүллэммэттэр эбит да. А, уонна аҕалар көҥүллэм. Оччо хайдах эрэллэр? Дьэ кыайан Хака хири пояһынан кэлэллэр. Бу именно хөмөлүөккэ диэн хөмөлүөккэ көҥүллэммэттэр. Баар таатынан алларынан, үөһэнэн, устан. Хака хири барытыттан. Кистээн ду хайдах. Тут кистээн даҕаны кыайан аҕалбаттар була хөмөлүөккэ кыайан киллэрбэттэр. Дөрөдө. Арбузтаах. Көппүтүн хөмөлүөккэ виден. Гранаттаах. Гранат көҥүллэ. Биир эрэ туох көҥүллэнэр а? Биир эрэ. Бүтүөт. Тириэнэбит. Салоҥҥа диэн ду, багажка диэн ду, или вообще? Уопсайынан. Олох көҥүллэммэт. Уопсайынан көҥүллэммэт. Олох көҥүллэммэт. Багажка да көҥүллэммэт. Арбуз. Эһиги төттөрүтүн көҥүллэнэри таайыктааххыт. Обратного. Сөп. Арбуз көҥүллэммэтэ буолуо. Гранат көҥүллэнэр буолуо. А? Гранат диэн баттыты. Эти гранат, онтон кокос, онтон арбуз, онтон дуриан. Гранат марк это хост. Барын. Чэ, эһиги пекит? Ато хайыбытты подсказка. А, туу Дьэр, Ваня, кытаатар, микрофон ылама хаҥар. Эн санааҕар дьэ туох көҥүллэнэрий? Онтон туох өскөтүн ручной кладка буолар буллаҕына гранат буолуон сөп. Онтон кокос били киллэриэххэ да эмэ. Но мин санаабар эмиэ гранат буолара буолуо. Тоҕо диэтэр тутан киирэбин, онно более кытаанах диэххэ, онно били көстөр, хайыыр көҥүлэнэр диэххэ. Отак Чэ, онон эһиги доҕоргут Иван Ой, манна кэлэн хотторор Бүлүү уола гранат диэтэ. Эһиги доҕоргут эппитигэр сөбүлэһэҕит? А, гранат буолуо дии саныыбын. Дуриан көҥүллэнэр буолуо дуо? Дуриан туу бар. Ото гранат диэн мин просто хин көрбөтөм гранат планы син көрбүтүм билдерби китиан ди. Холур. А мин мин холбос мүлөттөөн булар гранаттаах кини акилерим оҕото да. Да. Дуриан хайдаан билби киһиттэн амсайан хайаан көрбүт суох. Баҕардар мөкүһүттаах буолу көҥүллэммит буолу. Да. Чэ, онон эһиэппиэккит? Чэрэ, түргэнник наһаа өр толкуйдаатыла диэтилэр. Арбуз. Дибитте. Арбуз да. Арбуз көҥүллэнэр диэ. Көҥүллэнэр арбуз. Э, оҕонньор диэн. Арбузтаах киһини көрбүккүт да. Гранат буолу. Чэ, эһиги пикит. уонна Эһиги пикит. Эһиги пикит. Оройон хоттораарыбыт гранат тибитигин. А хоттордохпунан никте хоппу. Чэ. Эппеккит? Гранат. Гранат. Чэ, гранат диэн ааты э биһиги үүнээйини ылабыт. Так, чэ доҕоттор. Дуриан эбит. Дьакыр толкуйдаатылар. Ону чахчы кыдьык баһаалыста дьэрэ эмиэ хартыынабытын аҕаларбыт туа, көрдөрөрбүт туа. Баһаалыста көрүөххэ эрэ дьэ бу үүнээйилэртэн бу астартан дьэ сөмөлүөккэ ханнык көҥүллэнэр эбитий? Сөптүннэр биһи уотарбыт өр-дөр толкуйдаан бараннар гранат диэтилэр. Оттон гранат диэн аата гранат диэ. Ааттыын гранат. Гранатаны көҥүллүүллэр да. Гранатаны Сөмөлүөккэ. Баар көҥүллэнэр ол. Байынна сөмөлүөттүт таһалым. Так, Джиде этте дуриан диэн мин билбэппин хайдаан да. Ити дуриан диэн ити турар, ытар. Эн итини билэриҥ эбитэ буоллар үйэ хаас тухары өйдүөҥ этэ. Дуриан диэн хайдаан. Киһи олох биир миэтэрэ, икки миэтэрэ, оннооҕор өссө үс миэтэрэ ыраахтан сыта кэлэр. Аа, ди мөкү сыттааҕа буолла. Куһаҕан сыттаах. Онноор гостиница кытта көҥүллээбэттэр. Онон көҥүллэммэт. Сөп. Арбуз эбит. Кокос. Көҥүллэнэри диэн. Кокос. Гранат көҥүллэн. Рентгени кыайан ааспат. Наһаа халыҥ хахтаах буолан иһигэр туох баара көстүбэт. Баҕар тугу эстэр тугу эрэ укпуттара буолуо көҥүллэммэт. Оттон гранат ол ол ту ааты арбуз эбит ту гранат эбит ту. Биһи уолтарбыт гранат диэтилэр. Аттын гранат. Сөптөөх эппиэт. Баһаалыста компьютербит таһаар. Ити иккиттэн хайта диэханыгыт. Компьютер аҕа граната диэн. Дьэрэ баһаалыста биир, икки, үс. Гранат. Чэҕэрдэ. Молодецтар. Онон дьэ үчүгэй чахчы арбуз доҕоттор эстэр үһү. Дабылыанньатыттан үөһэ хөмөлүөккэ дабылыанньа баттааһына буолар. Иннигинэн кини уйбат. Хайа барар эстэр оннооҕор. Онон дьэ гранат илдьэ киириэххэ син. Тэбэт. Тэбэт эбит. Үчүгэй. Биһи биримэлээхпит туһу төсө алгыы барабыт Чэрэ өссө үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Үрүҥ көмүс үһүс ыйытыыта. Дьэрэ. Дьэрэ бугу. Уопсайынан биология үчүгэй тиийит да. Биология, зоология, анатомия. Үчүгэй да улахан умнулуу умнулуу буолан эмиэ хөпчү. Сөп дьэрэ олох киһини нар туоха хааллараҕаччы иэстээх хаалан хаалабын дии эппиэккитигэр чэрэ киһи туга суох төрүүрүй эппиэттэрэ маныктар муҥурдаах тобук уҥуоҕа үөс мэйии Тэрэһэн аатыгар Муҥурдаах мэйии баалла бу. Киһи туга суох төрүүрүй? Кыра оҕоҕо туга суох буолар итирэ? Мэйии баас баар. Мэйии... Точно да. Аха, эмбрионга хайы була үөскүүр була дии. Тобук уҥуоҕа. Тобук уҥуох. От уҥуох эмиэ... Баар була. Орган, орган буолуктаах ханнык эрэ холуур уҥуох. Үөһэ суох, үөһэ суох. Үөс эбэтэр Муурдаахпын имстарбатах буолам ити. Ити вопрос. Били туох була? Аһылыга атын була. Муурдах үөс диэн туох була дии осына. Үөс потом били атын астары хайда. Тухалаах отон. Чэрэ эһиги. Кини толкуйдаан доҕоттор. Тобугунун уоҕа эмиэ буолуон этэ. Туга суох түрүүрүй. Ол эбэтэр айылҕа барахсан манта хуох диэн хөп диэн айбыт. Төрүүрүгэр хуох. Сөп. Онтон бар буолар. Билет бар буолар диэн муҥурдахпыт бар, тобукпут уҥуоҕа. Тобук уҥуоҕа диэн бу чааскы уҥуоҕа диэн. Чааскы. А, хепте. Вот, үөс диэниттэн үөс. Оны мэйии диэн мэйии. Сөп. Оттон мэйиилээх ту, точно. Бар бу. Хохту. Ото холобур эн оҕо данаан өйдүүн да хата төрөөн кэлбиккин манык күн сирин көрбүккүн өйдүүгүн да иян эми хатыргын өйдүүгүн да Өйдөөн диин. Бар мейите хух боламмыт биһи дебеп булуй. Эс оннук болматах ба. Бутыя. Мудра хабеттер үс хэп тоҕо дьэтэрген били в процессе жизнедеятельности били туох үөскүүр буоллаҕа дии. Мейи тобук оннук буолбатах чуолкай. От муурдааҕылан быһан бараҕалларбыт холуор уонна тохтобутаҥ дуолар оҥбут. Муурдаах. Үс. Дөрө. Өссө биир паскаах буолан оту. Өссө биир табааска билер буола хайда билер бати көрө олорор. Билан дуйан ыйпаппыт такая. Отон хайыгы туһанаҕат туһуохту. Хайыгы. Кытаатыҥ чэ. Жил туох диэн дии. Чэ, эһиги эппиэккит? Чэ. Муурдаах чэ. Ото дьиҥэр аха боростуой доҕус буолаҕын наһаа дии токуйдаарыгын ахара токуйдааҥын Эһиги эппиэккит? Муурдах. Муҥурдах. Диибит. Чэ. Чэ. Пансар сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэҕин. Сөбүлэһэҕин. Сөп. Ваня сөбүлэһэҕин? Ок, Ваня эмиэ сөбүлэһэр эбит. Үчүгэй. Эппиэти ылабыт. Киһи төрүүрүгэр муҥурдаҕа суох диэтилэр. Биһиги ыалдьыттарбыт, биһиги табаарыстарбыт, доҕотторбут. Онон дьэрэ сөптөөх эппиэт дьэрэ. Кинилэр санааларыгар киһи төрүүрүгэр муурдаҕа суох. Онтон эмискэ муурдаҕа үөскээн хаалар, онтон туктары тэһэ барар, наадата суох буолан быһан быраан кэбиһэллэр, уопсайынан туоха да наадата суох уорган диэтилэр. Эп. Оттон дьэ сөптөөх эппиэт баһаалыста дьэрэ компьютербит көрдөр. Киһи төрүүрүгэр туга суох эбитий? Билэр этим диэ. Дьэ, тобугун уҥуоҕа, ол эбэтэр чааскытын уҥуоҕа. Түөт мин сыыһа өйдөөбөт буоллахпына, үс түөт сааһыгар диэри суох. Дуо? Онон өссө үчүгэйдик этэгил Google-га киирэҥҥит, интернетке киирэҥҥит көрөөрүҥ. Ити дьикти баҕайы. Киһи оттон бу уҥуох кэнники кытаатан уҥуох баар буолар эбит. Бастааҥҥытыттан атын. Онуттан хайдах мин санаабартан наһаа үчүгэй хайдара көрсөн үөрэн дьээбилэһэн оонньоон аастыыппатта. Оннук. Оннук. Ону дьэрэ биир эйиэхэ этэргэ ылы үөрэ-көтө дьэрэ бронза мэтээли Джидаҕа дьэрэ Ваня таһанаҕын. Олох боруоста. Опа, сөп дьэрэ. Үчүгэй. Вот. Уонна өссө иккис мэтээлбитин дьэрэ. Пансаш, молодец тоҕо. Олой үчүгэй сүрдээх Уолаттар, уонуттан эһиэхэ чэ бу эмиэ бичик кинигэ кыһыттан кинигэни туттаран кэбиһэбит. Баһаалыста манна икки кинигэ бар. Үллэстээриҥ, баһаалыста. Биир-биир билэнэр диэтилэр күндү көрөөччүлэрбит. Кэлэр биэригэ, көрсүөххэ диэри, эркин өй биэригэ.